اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadirin kaum muslimin sami jamaah yang tiang muliakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. قال الله سبحانه وتعالى: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Pertama-tama, kami mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah, dan segala urusan tiang pelungguh baik urusan dunia maupun urusan akhirat, ican kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nanti pada hari kiamat tiang pelungguh ican syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, tican segala nikmat, bisa menerima nikmat dan bisa menikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleh taoq saq mulie, kebicara yang mulia, ilmunya Allah untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah, kecemuq masih tican irup siq Neneq, masih tican kesempatan, kesempatan untuk menambah ibadah, kesempatan untuk menambah bekal, bekal untuk kehidupan setelah kematian. Lebih-lebih bulan niki adalah bulan Muharram. Tame jok tahun baru 1444 Hijriah. Niki adalah berarti tiang pelungguh tican kesempatan mangkin dait tahun baru Hijrah. Lalu sampunan taq kendel laloq, Ibu, Bapak. Sampunan taq kendel laloq entan saq dateng mbak tahun baru. Sehingga hakikat tahun baru niki datang, ia menunjukkan, mengisyaratkan bahwa umur tiang niki karing sekeceq. Ya. Nah, berarti amun tahun baru niki berumur, wi 1443, oleh jelo Jumat saq wi, itu terakhir. Demi dateng jelo Sabtu, berumur sekeq menjadi 1444. Nah, berumur tahun niki, umur tiang niki berkurang. Sai jaq berumur mangkin 70 tahun, jatah irup oleh dunie. Tican siq Neneq jatah irup 70 tahun, misal. Mu tahun niki, tahun baru niki, tahun cukup 69 tahun, berarti karing setahun. Hadir leq bulan Muharram niki, ye tahun cukup 69 tahun, 11 bulan, berarti jatah irup karing sebulan. Enggak, enggak cuma lalu. Ha? Amun dateng tahun baru niki berumur tahun, laguq berkurang umur. Angkaq mbe-mbe lemaq melecaq, mbe-mbe lemaq gelining, jaq melecaq jok Malaysia, jaq melecaq jok Korea, jaq melecaq jok Taiwan, jaq melecaq jok Saudi, muter belauq bedaye, betimuq bak, muter laguq ujung-ujung buaq cepun taoq. Hah? Mun napi yaq kenalan laloq, napi yaq bagian laloq, begeri rase lain, maka-maka buaq cepun taoq. Sementare buaq cepun niki ndeq araq saq wai. Hah? Isiq temuter oleh dunie, enggak jari tujuan adalah kepeng, jari kebanggaan adalah harte bende. Nah, sementare di ujung-ujung tiang pelungguh niki buaq cepun, mu kemones, kemokoh, ketilah, makan-makan, kayas dogem, maq. Hah? Das? Ini kire-kire meno? Nah, ya, buat mangkin tiang pelungguh, mumpung saq taun baru niki, atur ibadah. Amun tahun niki baru, adeq iman niki semakin baru. Berembe jangkep iman niki baru, pebarui iman niki, maraq base Nabi, "Jaddidu imanakum bi la ilaha illallah." Perbaruilah iman tiang pelungguh niki dengan kalimat la ilaha illallah. Nah, alhamdulillah, baruq seiman tiang sugul pire kali berzikir. Nah, kalau, nah, berarti semangkinan niki iman nyengken baru. Alhamdulillah. Nah, mangkin jaq tiang sampean, mumpung setahun hijrah baru. Ha? Tahun baru niki mangkin dan hijrah. Dalam Al-Quran, manik Neneq jari semangat motivasi tiang pelungguh, adeq saq berjuang, adeq saq hijrah, tetep beriman. Manik Neneq, "Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun." Ibu, sampun te, kayun te beruntung, kayun te bebati, sai galang berusahe. Nah, amun berusahe napi tujuan te? Nah, bati. Nah, bati, wikan bebati. Nah, untung. Modal 100.000, lebih 1.000, dapat 125 misal. Nah, untung 25. Nah, jari terus belah, untung 50, jari zakat, untung 100. Modal 100, jari zakat, untung 100. Nah, berarti napi jaq tegawe oleh dia dunia niki, saq harapan adalah untung. Hah? Harapan adalah untung. Nah, ie masih manik Neneq, sai-sai mele beruntung, wa ulaika humul faizun, mereka itu orang-orang yang beruntung. Malik kali awal ayat, pertengahan, a'zamu darajatan, tican derajat yang besar, yang tinggi. Nah, mbe syarat mangkin adeq saq tiang pelungguh niki beruntung dunia akhirat, kemudian derajat tingkatan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tinggi, araq telu. Araq telu syarat. Pertama, amanu, hajaru, jahadu. Mangkin boyaq tasbih. Mudah-mudahan saq telu niki bos kita malah, nggih. Saq pertama, amanu, orang beriman. Allazina amanu, orang-orang yang beriman. Sai beriman? Allah. Napi arti iman bahasa Sasak? Percaya. Napi selain siq percaya? Nyadu. Nyadu. Ha? Amun tuah nyadu berarti percaya. Mai ketua minggu. Sai neneq de? Sai piaq de? Sai ican rezeki? Sai ican kesehat? Sai mati? Sai ndeq pen rezeki? Sai susahan? Sai peseneng? Nah, makin kebayang. Nah, berarti ia kan beriman. Laguq makin ada boyaq. Apakah sekadar uleq biwih atau tame dalem angen? Hah? Apakah sekedar uni tekene Allah ye piaq, Allah ye beng umur, ye sehatan, ye beng rezeki, ye sakitan, ye ndeq beng rezeki, ye mati? Hah? Mangkin keboyaq. Apakah ride papan saq lawanan lengan sehat napi sakit? Lawanan lengan irup napi? Lawanan lengan molah napi? Sakit. Apakah mangkin jaq sanggup terima lawanan niki? Saq biase kan manusie secara umum saq maiq-maiq doang sing terima. Ye. Terima mimin sehat, seneng, jemuk. Araq kepeng, lancar kepeng, seneng. Ye. Masih ni umur maraq niki, masih naraq umur irup, si temen. Nah, laguq saq biase nimin lawanan saq baruq niki ye dateng. Hah? Sehat lawanan sakit. Nimin sakit kadang-kadang ini ke mengeluh. Ye? Mengeluh niki kadang-kadang siq salahan batur, siq salahan tetangge, siq salahan semame, salahan senine, salahan anak, salahan belian, salahan dokter. Ye. Nah, berarti ndeqman sekurang percaye. Ya, baruq jasa baruq sekedar uni doli piwi. Hah? Nah, ya, buat mangkin tiang luah sebetul-betul beriman, percaye, nyadu oleh Neneq. Hah? Amun Allah tiang pelungguh niki ye piaq, yakin bahwa Allah niki kuase tipaq tiang pelungguh. Ibu, napi biase piaq siq pelungguh? Hah? Beli adem? Nah, makanan doang adem. Sampai nasi makanan. Biase namun piaq tiang pelungguh napi saq tao tepiaq, atau kembe-kembe saq piaq niki ndeq kanggo protes. Ye. Tiang pelungguh, mangkin pelungguh ibu-ibu khusus girang piaq jaje. Hah? Andin jaq keliatem, andin jaq tarik, nimi noh taduk tepung kance aiq, kadang-kadang ulekan aiq belek. Ye. Ndeq uwah tepung niki merotes, wah. Sehingga ye tepiaq. Setiap barang tepiaq niki ndeq kanggo merotes. Oleh dengan saq miaq. Ye. Nimi lah jari mangkin keliatem niki atau tarik langsung tegoreng makan-makan tegeng. Mun tegeng niki ndeq uwah merotes tarik. Langsung kena sangka meni tampiaq. Tegeng kesenok. Ndeq uwah ke meno ya? Uwah ke meno? Berarti ndeq uwah merotes. Nah, ye masih kaye tiang pelungguh niki jari manusie, tepiaq isiq Allah. Tiang pelungguh niki tepiaq isiq Neneq. Hah? Nah, amun tiang pelungguh niki tepiaq isiq Neneq, nyadu percaye beriman tiang pelungguh niki Allah ye saq piaq, mangkin ape rembin-rembin tanya aton siq saq miaq. Enggak merotes. Pedas nih? Iya, dengan beriman. Beriman zahir batin. Ye jaq unin Allah ye piaq. Dateng dalem, adeq yakin seyakin-yakinnya, hakul yakin, bahwa amun tepiaq tiang pelungguh siq Allah, berarti Allah jaq aton. Hah? Andin te sehat, Allah sehatan. Andin te sakit, Allah sakitan. Ndeq naraq cerite barang lain saq nyakitan. Hah? Angkaq mun sakit ibu, ndeq libat-libatan dengan lain. Hah? Hah? Ndeq libat-libatan dengan lain. Sakit ya sakit, wah, amun ndaraq kepeng besuntik, amun ndaraq kepeng jauq beras, dukun tipaq. Hah? Kan selesai. Di kadang-kadang ini sakit selapuan sinne. Hah? Lasing wong deku one. Amun sakit-sakit berarti ini percaya, berarti ketika. Hah? Apalagi raris kepada tu, hah? Coba yang dijebak temu. Hah? Bekalap ke botol kocek. Hah? Hal-hal saq niki adalah ia ngurangi iman. Hah? Ngurangi iman, maka nyedaq iman. Ndeq kanggo. Nah, peratur tiang saq julu, tiang pelungguh niki kadang-kadang percaye tuli selain Allah. Hah? Akhir baris dengan lain curiga. Ya. Ie ndeq ganggu. Ite sakit dengan lain siq curiga. Nah, niki adalah ie saq nyeke iman. Berarti mangkin tiang pelungguh niki adalah harus perkuat iman. Iman niki lime. Iman maksum, para nabi tao. Iman matbu, para malaikat. Iman makbul, para auliaullah. Iman mauquf, tipaq dengan fasik. Iman mardud, oleh dengan saq munafik. Iman maksum, para nabi. Yazidu wa la yanqusu imanul anbiya. Para nabi niki selain irup, jadi turun iman semakin ngoneq, semakin baik, semakin ngoneq, semakin berumur. Bahkan para nabi adalah asyaddul bala al-anbiya, saq paling sangat pelik cobe musibah ujian tipaq para nabi. Ndeq araq beleqan siq para nabi. Laguq daq kenjaq beleq ujian niki, ie lantaran taek derajat. Lantas sin terimaq bahwa ujian musibah niki dateng dari Allah. Ujian tipaq dengan soleh, ujian tipaq para nabi. Nah, amun dengan di luar orang soleh, bahwa orang soleh ndeq pacu, sembahyang ndeq luah, puase ndeq luah, cume enggaq maksiat doang gawe, mu mauq musibah, ndeq keparan ujian. Hah? Kan biase batur, sirliah. Ibadah ndeq luah, ngaji ndeq luah, nguran doang pegawean. Hah? Lah, demi musibah lah, dia ketuji dia. Apa maq tuji? Hah? Apa maq tuji? Hah? Saq tuji niki adalah dengan saq soleh, ie tuji. Angkaq ingat ibu bapak, bedoe tingkatan dengan saq mauq musibah. Amun para nabi mauq musibah berarti ujian. Orang-orang soleh mauq ujian, ujian. Mauq musibah, ujian. Amun dengan ndeq pacu, laguq ndeq gawe. Amun dengan ndeq pacu, ibadah kurang, maksiat doang gawe, ndeq ngaran ujian. Hah? Ie teguran. Hah? Ade misal, jari manusie di luah saq inget lalo, inget selalu. Pas ie inget selalu, emang kadu kentok. Hah? Ade saq sadar. Nah, ie masih dengan ndeq pacu, amun mauq musibah, teguran. Namun dengan kafir, mauq musibah ndeq termasuk ujian, ndeq termasuk teguran, laguq dipipeseko. Tanda jadi, tanda jadi siksa dengan dunia sampai akhirat. Beras? Nah, mangkin tiang pelungguh niki adalah beriman. Jadi pertama baru iman para nabi, iman maksum, terpelihara iman, tidak cacat. Kemudian iman matbu. Amun iman matbu niki adalah para malaikat. Matbu niki adalah distempel, kecap. Jadi berubah. Nah, la yazidu wa la yanqusu, ndeq taek, ndeq turun, ndeq berubah, ndeq berkurang. Niki iman para malaikat. Amun malaikat tesuruh sujud di minah jari, langsung sujud sampai jelo kiamat. Ndeq ngangkat-ngangkat, kecuali amun teperintah sine ngangkat, ie mauq ngangkat. Ndeq berubah ie iman. Ande bace subhanallah, teperintah sine bace subhanallah sampai jelo kiamat. Ndeq araq romboq-romboq, enggak ada subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndeq araq romboq ada subhanallah walhamdulillah. Enggak, nuah nabi yang tesuruh, ie uwat nyampe jelo kiamat. Nah, niki iman malaikat. Nah, iman tiang pelungguh niki adalah makbul. Keterima iman. Laguq iman tiang pelungguh niki yazidu wa yanqusu. Wah beromboq, wah berkurang, wah taek, wah turun. Nah, mangkin tiang pelungguh niki hadir majelis ilmu, Nyeken tengaji berarti iman nyeken taek. Ya? Iman nyeken taek. Alhamdulillah. Nah, oleh sebab waktu ini kadang-kadang turun. Hah? Turun. Ike bi ampun turun, lantaran tiang pelungguh niki due bedoe. Pertame bedoe akal, ie ampun demen ibadah. Saq kedue bedoe nafsu, ie ampun males ibadah. Hah? Nah, kenyeken saq naik akal niki taek, berarti iman niki taek. Kenyeken saq akal niki turun, nafsu taek, berarti nafsu niki saq dominan, ie saq berkuase leq tiang pelungguh. Amun iman tiang pelungguh, apan amun nafsu tiang pelungguh niki taek, berarti ibadah berkurang. Ini barang niki? Hah? Nah, ini kadang-kadang ngepoh, lo ngaji. Kepeng taraq, jari ongkos. Beras wah araq, sakit bongkar. Nih, kadang-kadang ngepoh. Napi siq ngepohan? Oh, ie taek nafsu. Napi nafsu niki ialah kemeleq. Napi kemeleq? Ie nyenger oleh semama. Ie kebelian apa? Nah, berarti amun araq kemeleq, mun ndeq terjadi kemeleq niki, nafsu niki kemeleq, mu males ibadah. Hah? Nah, berarti males ibadah niki nyeken turun iman. Kanggo turun iman, lalu ini sampai ngerepah. Nah, niki adalah iman, iman mauquf dengan fasik. Napi araq dengan fasik? Dengan saq gawe ibadah, apa, maksiat dengan sengaja. Orang fasik. Al-khuruju min taatillah wa rasulih. Keluar dari taat kepada Allah dan Rasulnya. Itulah orang-orang yang fasik. Maksiat siq gawe, ibadah ndeq mele. Nah, amun araq oleh gubuk gempeng pelungguh tiang niki dengan fasik, khusus misal dengan mame, mu bedoe nanak nine, mu tekanggo nanak, mu merariq, didik beng kawin nanak, amun masih fasik. Nah, ndeq sah dengan fasik jari wali. Ndeq sah dengan fasik jari saksi nyentuh pernikahan. Nah, nah, niki adalah hukum dengan fasik, jauh dari agama. Allah niki baru bintang, suruh tobat. Nah, suruh sembahyang, segala macam. Nah, baru kanggo kawin anak. Beres? Nah, kemudian iman mardud. Iman mardud niki iman yang ditolak. Diterima iman senene. Sainu imanul munafikin, iman orang-orang yang munafik. Oleh julun solah ongkat, oleh muji yang mele ngaku. Ha? Lain luah, lain dalem. Oleh luah mulis, oleh dalem besar. Benar, Ibu? Nah, inilah iman mardud, iman yang ditolak. Makin tiang pelungguh niki seyakin-yakinnya bahwa harus tiang pelungguh niki beriman, nyeken sehat beriman, nyeken sakit beriman, lueq kepeng beriman, ndeq araq kepeng beriman, nyeken oleh dengan lueq beriman, mesaq-mesaq beriman, oleh masjid beriman, sering panti beriman. Nah, ie aran istiqomah dalam iman. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang yang mengatakan bahwa Tuhan kami adalah Allah. Sekali muni kene Allah itulah Tuhanku, tsumma istaqamu, kemudian istiqomah, tetap kontinu terus menerus. Tidak pandang tempat, tidak pandang masa dan waktu, tidak pandang keadaan. Berbagai keadaan tetap Allah jadi neneq. Hah? Nah, adeq sedidik laun kadang-kadang separuh batur, papan saq oleq kantor, saq jari neneq bos. Hah? Demi tesuruh siq bos, pecat, mecat. Demi teperintah siq neneq, melepuq. Nah, berarti iman niki ndeqman. Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh niki harus betul-betul iman. Sai-sai kancen beriman. Nah, pejabat kancen beriman, pade batur biase beriman, mame kancen beriman, nine kancen beriman, ndeq araq kepeng beriman, araq kepeng beriman. Ie karan iman, ya, summastaqamu, kemudian istiqomah. Ie saq mahal niki, Ibu. Ie saq mahal. Nggih. Sehingga amun sere lapangan, oleh kantor, oleh mbi juaq, dengan-dengan saq lueq wah kepeng, mobil begelanyap, kemudian jabatan atas, laguq lantaran iman niki sing sebuq leq baq meje, akhir numpuk kepeng leq atas meje, nike sengitan iman. Nah, ie ampun araq korupsi. Korupsi niki menunjukkan iman ie ndeq naraq. Setiap dengan maksiat berarti iman nike ndeq naraq. Amun araq iman ndeq naraq dengan maksiat. Hah? Napi aran maksiat niki bahwa amun tegaweq berarti kenyeke saq maksiat niki ndeq naraq iman. Pedas? Nah, niki saq pertame, amanu, beriman. Nah, beriman niki oleh awak dalem, ie jari batu rai, ie jari setrum. Ha? Mangkin kesengitan, nampak iman tiang pelungguh sehari leq deriki. Ha? Sehingga iman niki adalah baraq misal setrum, dini kesengitan, dakat jaq bukaq kabel niki ndeq kesengitan. Kesengitan kabel, kesengitan kawat, laguq ndeq naraq setrum. Ya? Berarti iman niki nyebuk. Iman niki oleh ati, sedangkan Islam oleh awak. Dini ni nampak Islam niki, iman niki amun ndeqman oleh awak. Nah, lampaq tiang pelungguh niki jok majelis ilmu, lampaq jok masjid, berarti wah kecoh wah iman. Kesengitan, wah nyale. Ya. Baraq misal mangkin listrik setrum niki, amun kecok jile nyale, amun kecok ke loudspeaker muni, kecok kipas muter. Ya, ie tande iman, tande setrum. Ie masih tiang pelungguh niki iman oleh ati. Nah, ni kesengitan iman oleh ati niki, amun ndeq nampak oleh awak. Ni mit lampaq jok majelis ilmu, berarti kesengitan iman. Oh, ie beriman. Hah? Ni mit lumbar jok masjid, oh, beriman. Ndeq lumbar jok masjid, mas leq bale atau tenganjeng, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Sembahyang, oh, jaraq iman. Hah? Nah, niki kesengitan iman. Nah, amun mangkin ndeq araq kesengitan, berarti iman niki masih keraguan. Ie ampun tiang pelungguh niki amun temame teanjurang sembahyang uleq luah. Hah? Ndaq nyeboq sembahyang kecuali dengan nine, pelungguh ibu. Amun jamaah laki dianjurkan sembahyang uleq luah, apa uleq masjid, uleq musala, uleq wakaf, setiq siq batur. Niki sembahyang wajib. Amun sembahyang wajib, tesuruq uleq luah, adeq taoq siq batur. Ha? Ndeq taoq siq batur, akan cuma. Adeq saq tiniq curige batur. Sehingga amun ndeq luah tetiniq siq batur sembahyang, curige nie. Mbe lain die? Ape die? Angkat die kepilih die. Ha? Nah, ie makin harus jaga. Ha? Perasaan batur, kecurigaan batur niki. Nah, yang tesuruq amun sembahyang wajib, teanjurang uleq luah. Di masjid, musala, santre, atau uleq teras ke ape mun araq teras. Nah, amun sembahyang sunat, tesuruq uleq dalem. Amun sembahyang sunat, teanjurang uleq dalem, solahan uleq dalem. Dikembe sembahyang sunat niki adalah tambahan. Amun sembahyang tambahan, sembahyang sunat, adeq tesebut, ini pameran lalo. Hah? Sembahyang duha, ini sembahyang di teras. Hah? Sembahyang duha seboq entan, jadi, hah? Jadi, kurang solat. Sehingga amun ite sembahyang sunat saq ndeq gawe isiq batur. Dengan lueq uah gawe sembahyang sunat, mun ite sembahyang sunat mesaq-mesaq. Uleq teras taoq, araq dengan liwat, pasti berubah angen. Maknane taoq kalau sembahyang sunat. Pasti berubah angen tenu. Namun sembahyang wajib yang ndeq napi berubah. Siq mule kewajiban tiang berubah. Ndeq tegawe salah. Namun sembahyang sunat jaq tegawe, solah, ndeq tegawe, ndeq kembe. Nah, tatkala niki ndeq jadi kebiasaan dengan lueq, muis tegawe, harus bengaq batur lah, tidak mantap banyak dia pancing kan. Nah, mun tengah sih dia sembahyang. Asik saya itu lagi. Iya, itu jalan. Nah, ya ampun, mangkin dakaq satu paran iman, dikeruan taoq tepameran iman. Nggih. Nah, jadi, oleh ati niki teparan iman, oleh awak niki teparan Islam. Awak pengawean Islam, tegawe siq awak, kemudian iman niki itokol leq ati. Jelas? Iman. Nah, ya ampun, iman niki oleh awak. Amun leq biwih taoq, ini leq biwih, ini leq penenteng, ini leq ati, ini leq ime, ini leq nae. Ie pempang. Taoq nyontoq iman. Taoq nyontoq iman niki oleh awak. Nah, mangkin cabang iman niki amun oleq biwih, sidqul maqal. Amun bagus ucapan, solah ucapan, bener ucapan, jujur ucapan, tetu dan temuni, berarti iman niki oleq biwih taoq. Nah, nah, itu napa? Ye buaq. Jadi biwih taoq ni jadi cabang, buaq niki adalah uni. Apalagi mangkin bace subhanallah atau la ilaha illallah. Niki adalah buaq iman saq araq oleq biwih. Kemudian leq ime, ye leq becabang pempang, raq misal ulung kayu, bedoe pempang. Pempang iman niki amun leq biwih taoq, i'ta'us sadaqah, girang kelemah, girang bersedekah, ha, girang juluq batur. Amun ime niki girang juluq batur bersedekah, berarti bersedekah niki adalah ie iman saq araq oleq ime. Jelas? Kemudian pempang selanjut iman niki oleq nae. Ati taoq nongol, ati taoq momoq, ie jari tunggak oleq ati, laguq mangkin cabang pempang niki nae taoq. Mbe taoq? Yamsyi ilal jamaah, ie kuat. Oleq nae taoq iman, saq jari buaq iman oleq nae niki, yamsyi ilal jamaah, berangkat lampaq jok jamaah. Baik berjamaah lalo ngaji, berjamaah sembahyang wajib, dan seterusnya. Jelas? Nah, berarti niki adalah di cabang. Kemudian, ini cabang oleq penenteng. Pempang niki penenteng ini, ite nok tokol. Mangkin buaq lengan leq pempang niki, napi? An-nazru ilal ibarat. Ate saq tiang pelungguh niki, napi saq teserioq niki jari perajahan. Hah? Jari perajahan. Ande naraq misal tiang penyerioq tiang pelungguh niki saq ndeq demenan, misal, atau saq siq demenan. Niki semate-mate jari perajahan tiang pelungguh. Hah? Amun solah, alhamdulillah. Amun lenge penyerioq niki, la haula wala quwwata illa billah. Pedas? Nah, baruq tiang pelungguh niki iman leq ati malik. Iman oleq ati, cabang oleq ati, buah oleq ati. Hah? Tobengan taoq. Ie taoq tunggak, ie taoq pempang, ie taoq buah. Oleq ati. Amun iman niki oleq ati, ie taoq tunggak, ie taoq pempang, Ie to buaq, napi buaq leq ate niki? Sihhatul iradah, bagus pekayunan. Napi kene bagus pekayunan? Bagus angen. Hah? Ibu? Bagus angen. Ibu? Angen de bagus. Hah? Baruq jangke selampur deriki bagus angen. Hah? Sampun ke beng semamaq nyampak ngupi, bagus angen de bilin. Ye? Bagus angen, bagus angen. Hah? Jang kemi-kemi lamun udah beng nyampak, beng ngupi, beng melai, bagus angen. Hah? Hah? An lalu tambah, bagus angen. An lalu mengkuli, bagus angen. An lalu mikat, bagus angen. An lalu pancing, bagus angen. An lalu boyaq bebalu, bagus angen. Sihhatul iradah, bagus angen. Ye, buaq leq ate. Ha, buaq iman. Nah, niki lah iman. Nah, saq kedue mangkin, wa hajaru. Baruq, alladzina amanu wa hajaru. Orang-orang yang beriman dan orang-orang yang hijrah. Napi arti hijrah? Hijrah niki pindah. Pindah. Baratan Nabi hijrah dengan Mekah jok Madinah. Pindah dengan Mekah tipaq Madinah. Hijrah pun di kepala. Laguq berat Nabi hijrah. Lueq rintangan, lueq hambatan, lueq cobaan, lueq ujian. Tekepung siq kafir Quraisy. Oleh gede nyeken mesare tekepung. Hah? Juru mudi, lempe. Wah ngantih di luah kafir Quraisy jaq mati Nabi. Ni dalem bale tao. Mungkuih Sayyidina Ali. Ali, kamu gati keti lasah ni. Kamu gati ke dalem bale. Mun ie sugul. Julun dengan kafir Quraisy niki langan sugul. Sin tele si dengan saq kafir niki, Nabi liwat di julun laguq mindo kembe-kembe. Hah? Sin tele ngeraos ndeq tao, angen ndeq naraq. Padahal baruq jaq mati Rasulullah. Kebacean siq Nabi, "Wa ja'alna," apa dia? "Fi aidihim saddan wa min khalfihim saddan. Fa aghsyainahum fahum la." Ie jadi bacaan. Ie bacaan Nabi deket seliwat. Akhir keteleq semakin ndeq neleq, dengah semakin ndeq dengah, biwih ndeq tao muni. Nah, ie jadi ibu. Ie kadu no. Ie kadu. Ibu. Bil bakadu. Bil bakadu. Hah? Kalau kadu selamat. Nah, niki taruhan. Kemudian Sayyidina Ali sasuq tindoq niki suruq mesare untuk kembali taruhan nyawe. Nah, lalu dengan izin Allah Rasulullah lolos sampai dateng Gua Sur. Kan Sayyidina Abu Bakar, ie tu nyebut. Ie tu nyebut. Nah, kejaq malik teboyaq ke atas. Ikan dari Jabal Sur. Hah? Oh, leq Mekah tao. Leq Mekah Jabal Sur. Ibu. Leq kayun Jabal Sur. Kubur kepeng. Kubur kepeng. Nah, ie tu nyebut. Kemudian langsung mondok ke dalem. Araq doang. Taek kafir Quraisy niki atas batu, kesegitan naek. Araq doang di atas kecil. Nah, muq base Sayyidina Abu Bakar di dalem kejendul dengan jepuk. Napi base Sayyidina Abu Bakar, "Ani dateng bawaq yang sentaoq siq dengan tiang." Hah? Takut lah Sayyidina Abu Bakar, nah, yang tegur si Nabi. La tahzan, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Ndeq takut, ndeq susah, ndeq kance, bahasa Nabi. Hah? Nah, jadi amal. Niki adalah perjalanan Nabi dengan syahid. Sahabat-sahabat saq berangkat turut Nabi, nyusul Nabi, Nabi wah lalo, wah lumbar sampai ke Madinah. Kemudian sahabat niki milin milu nyebut-nyebut entah. Tanaim langan, bukan Tanaim. Ini pakai tas tahu. Iye langan liwat sahabat. Amun dait oleq lawangan leq Tanaim niki dengan kafir Quraisy tesiksa. Ndeq tebeng nguruk. Angkaq nyebut-nyebut entan, nyeken ujan, nyeken panas, sediah ngayu-ngayu entan. Angkaq bedek-bedek kayu. Amun liwat lawangan niki, nah, iye pun beberapa turut Nabi ke Madinah. Mau Madinah, iye jauh. Bareng rapet dengan Mekah Madinah. Sebutan Mekah Madinah rapet. Laut Kilun, araq 450 kilo. Jauhan siq lime kali Lombok. Iye kejauh. Iye leq lampaq sahabat saq turut Nabi. Cuma enggak sahabat araq sekeq. Seniman berangkat paling mudi susun Nabi, turut Nabi, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar seniman berangkat turut Nabi, bekeliling leq peken bilang gubuk. Pidato. Umar lemaq jam berangkat jelo Senen, an turut Nabi jok Madinah. Antih tu leq Tanaim. Sai-sai mele bebalu senina, sai-sai mele anak yatim anak, antih leq Madinah lemaq jam lampaq. Umar pil jelo Senen. Nah, niki si wane Sayyidina Umar. Nantang, maka semekaq ditantang. Nah, dinar dengan bandingan tu. Nah, niki ruen si berat perjalanan. Nah, makin tiang berpikir sekedar ke hijrah. Napi hijrah, hijrah dengan malas kepada rajin. Nah, yang pun bahasa ulama yang baca makin Al-intiqalu min watanin ila watanin wa hiya salasatu umurin. Berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain, araq telu macem. Pertame, min watanil maksiati ila watanit taati. Pindah dari gubuk maksiat jok gubuk saq ibadah. Amun misal mangkin tiang bedoe niki bedoe tegubuk, gubuk niki maksiat doang pegawean. Hah? Mun ite mele dari saq ini ibadah, lamun ini kan kena doang siq pergaulan, kan kena doang siq tetangga, siq masyarakat. Nah, niki jaq, ie paran pindah dengan gubuk maksiat kepada gubuk ibadah. Alhamdulillah mangkin. Oleh Lombok niki jaq, insyaallah. Gubuk niki pasti araq ibadah. Kemudian, min watanil ghaflah ila watanil yaqzah. Pindah dengan gubuk saq lali kepada gubuk saq ndeq lali. Jadi ingat, sembahyang, sembahyang. Lamun ndeq araq bae, sadar, sadar. Hah? Maka segubuk ndeq araq sadar. Nah, tu dia pindah. Hah? Kepindah di sana. Niki adalah yang pelungguh. Nah, mangkin al-intiqalu min zikrin maujudil ghaflah ila zikrin maujudi yaqzah. Status tiang pelungguh mangkin jari dengan tarekat atau masih syariat lalu girang berzikir. Nah, saq girang berzikir, lalu masih ndeqman tao inget jok Neneq. Nah, mangkin pindah adeq saq ini berzikir, ini inget jok Allah. Permintaan mangkin adeq saq tao inget jok Allah, adeq sekedar diriq beda kena ngucap la ilaha illallah. Solah ngucap la ilaha illallah, laguq masih kurang. Kembeq? Lantaran ate masih lali. Nah, amun tezikir kirang lali, makin tepindah keadaan tiang pelungguh niki, adeq saq iniq zikir tao inget jok Allah, jok Allah. Ibu, ini inget jok Neneq dengan zikir. Alhamdulillah. Amun terucap la ilaha illallah, paling sempurne entan tezikir, la Allah ilaha Allah illa Allah, Allah, Allah. Ngucap sekali la ilaha illallah, adeq empat kali inget jok Allah. Niki saq sempurne. Laguq mangkin amun ndeq tao empat kali inget jok Allah, nyengke saq ngucap la ilaha illallah, inget due kali. La ilaha Allah illallah, illallah Allah. Jadi, kenyengke saq ngucap la ilaha illallah niki due kali diinget jok Allah. Mangkin amun masih berat due kali diinget jok Allah, nyengke ngucap la ilaha illallah, mane-mane sekali. La ilaha illallah sekali inget. Malik la ilaha illallah sekali inget. La ilaha illallah sekali inget. Nah, niki berarti ie teparan zikir dalam keadaan inget. Nah, ini kadang-kadang zikir lali. Amun zikir ghaflah niki zikir lali. Zikir tidak solah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan? Girang guna? Girang gunanya ibu? Girang? Zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apa isi kaputan? La ilaha illallah. Hah? Nah, berarti zikir lali ya, kan? Hah? Nah, ie pelajahin mangkin dari sadi diinget jok selain Allah. Kanggo nyepelai rase lain sementara julu, ha? Wah, ini begelamang lalu. Sehingga tiang pelungguh niki dini, ie sampun bisa mangkin 1000 dah zikir, 1000 kali tak inget. Dini, pasti sukun. Ha? Kadang-kadang tundang beli batu, laun di paling batu, tao berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Balik, inget. Ye, ye, inget, senama. Ndeq, bila senama, langsung. Balik, tao, di TV. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini tiga sebelah. Nah, niki bekalun lah, lupa-lupa sekali due. Karena ite bedoe tati, ite jari manusie, lueq kemeleq, lueq angen. Jadi, saq sopoq doang, nggih. Jadi, jauh ketimbang jaq kosong sama sekali. Nah, ketimbang jaq kosong sama sekali. Nah, jadi akan jaq mangkin 10 la ilaha illallah, kemudian lime inget jok Allah, araq juaq. Ha? Ketimbang 10 la ilaha, la ilaha illallah, kosong selapuq, ha? Dah kata kejaq masih macem lain begelamang, laun tao inget. Ye kene, ha? Tao inget ketimbang saq ndeq tao inget. Ha? Baruq tiang saq julu. Barang misal saq bedoe manuk, dakan jaq liaq, kelemaq mbe jari begelamang. Timpang ndeq luaq laun bian-bian uleq. Nah, kan bedoe ente. Dakan jaq liaq manuk, laun bedoe ente manuk. Ketimbang saq liaq di darat, saq isaq di darat. Benar? Nah, ie masih kaye tiang pelungguh niki betarekat. Nah, wah tao inget jok Neneq, laguq masih liaq. Alhamdulillah, dakan jaq liaq, laguq araq saq liaq. Ketimbang saq araq liaq. Nah, ingetin tao, jaq momotin tao, segale macem. Nah, niki tesyukuri. Nah, mangkin tiang pelungguh niki hijrah. Hijrah dengan lali kepada ingat. Kemudian hijrah dengan ingat, hadir, kemudian pindah kepada ma siwallah. Ma'a wujudi zikri ma siwallah. Zikir, inget, adeq saq diriq inget selain Allah. Nah, ye boleh deriki. Wa min zikrin ma'a wujudi hudurin ila zikrin ma'a ghaibati amma siwal mazkur. Berangkat dari zikir iniq inget jok Neneq, mangkin saq paling ujung adalah adeq saq lupaq selain siq Allah. Nah, betul-betul lupaq selain Allah. Muni saq zikir lupaq, Ite saq zikir lupaq, awak saq tokol siq telupaq. Ndeq araq siq inget kecuali Allah doang. Hah? Nah, niki saq paling tinggi. Laguq mangkin, amun bisa nimbang dulu riki, ya sekedar inget jok Allah. Permintaan tu, amun kayun, adin nyeket sekali la ilaha illallah. Pertame julu, adin ingetan, inget arti. Saq kedue, adin merase biwih saq muni la ilaha illallah. Pokok sadar, wah. Hah? Merase sembahyang. Nyengket saq angkat ime, sadar angkat ime. Nyengket nganjeng, sadar nganjeng. Nyengket ruku, sadar ruku. Nyengket sujud, sadar sujud. Tahiyat sampai salam, sadar. Berarti ie aran khusyuk secara syariat. Dapat diinget jok Allah, laguq sadar, tapi nganjeng termasuk apa, sembahyang khusyuk. Hah? Lung kadang-kadang inget jok neneq ndeq tao, inget jok neneq ndeq nuah, enggak inget sadar entan sembahyang ndeq, hah? Nganjeng sadar ndeq, ruku sadar ndeq, sadar sujud ndeq, sadar tahiyat ndeq, akhir nyengket tahiyat Fatihah bace, nyengket nganjeng tahiyat bace. Hah? Dikepik batal ndeq sadar. Ie saq paling bayoq manusie sembahyang saq ndeq sadar. Nah, ie masih tiang pelungguh niki amun tezikir, adeq tesadar entan tezikir. Nah, amun tesadar entan tezikir, mangkin tame jok dalem, adeq saq inget jok Allah. Niki tao inget jok Allah, adeq saq kembali mangkin jok Allah, ndeq naraq saq araq uliq alam niki kecuali Allah. Berarti adeq saq ie saq paling ujung adalah ie saq zikir, ie saq tezikiran, ie saq inget, ie saq tingetan. Berat? Niki ndaq ideng lalo saq niki. Nah, hukum makin galah ideng. Zikir, inget. Zikir, inget. Zikir, inget. Jadi inget. Bukan saq terakhir baruq nu. Ie saq inget, ie saq tingetan. Ie saq zikir, ie saq tezikiran. Nah, jadi inget. Hah? Jadi ini pengajian, ini pengajian jero. Nah, ini beda.